A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Leiz doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Liepc buonc leiz gorx, liemh jeiv mbuo zorc yiem faam, maaih oix leiz mbuo mienh muoz, mv baac mbuo yaac zuqc bun. Mienh muoz liouh nyouh laanh guaax taux laanh, maiv gunv mbuo leih duqv gorx, hoqc hingv mbuo zoih fangx buoz. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv mienh muoz dauh dauh, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, duqv zipv baengh orn yiem Ziouv nyei en. Mbuo zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, hungh-youz gorx-lunh ziex dauh, mbuo zuqc leih nyouv gengh mbeu waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih gorx, weic duqv mbuo hnangv nor mbuo hnoi-hnoi haaix ndaix daaih buo. Tov juix naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haih liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziec buonc leih gorx fai loz laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zungv gorx-muoz dauh dauh. Mbuo zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, hungh-youz gorx-lunh ziex dauh, mbuo zuqc leih nyouv gengh mbeu waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih gorx, weic duqv mbuo hnangv nor mbuo hnoi-hnoi haaix ndaix daaih buo. Tov juix naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haih liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziec buonc leih gorx fai loz laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zungv gorx-muoz dauh dauh. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, yaac jangx taux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbuo lorz dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh mbuo gorx-youz dorc nziex mbuo dongh koi hnyouv gunv benx aa maa fai ni, benx ong-gux fai ni orqc, dongh maaih qangx muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, yaac zorqv yietv taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Meih mbuo se za'gengh ziepc zuoqv nyei yaac muangx dienx taaih maaih hnyouv hoqc hiuv maiv gunv sienx nyei fai mv gaengh sienx Yesu nyei mienh orqc, yaac koi hnyouv muangx nor yaac fih hnangv a'hneiv zorqv yietv meih mbuo yietc zungv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Yietc norm leiz-baaix jiex mingh se hnangv haaix nor longx nyei fai, fai maaih haaix nyungc mbuo kuonx hnyouv nyei jauv, dongh mbuo buangh nyei sic, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ba'tong baamh mienh zuqc buangh nyei jauv se benx ba'tong nyei sic. Mv baac taux Ziouv Yesu aengx daaih, mbuo se yietc liuz duqv caux ninh dongh yiem. Fai mbuo buangh nyei ziangh hoc tov Tin-Hungh orn hnyouv bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Mbuo hiuv gorngv se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh se bun mbuo maaih lamh hnamv orqc. Maiv gunv mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei sic fai ni, buangh haaix nyungc kouv ga'naanh nyei jauv fai ni, ging-borqc nyei jauv, mv baac mbuo hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo se benx hnangv kaeqv mienh hnangv nor orqc. Mv lauh mbuo mingh yiem dongh yietc liuz yiem nyei dorngx se guatc tin-dorngh orqc. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv tov orn hnyouv caux mbuo yietc zungv orqc. Mv gunv ih zanc meih buangh nyei jauv se hnangv haaix, mv gunv haaix jangx mienh mv hiuv duqv, maiv haaix dauh haih tengx duqv mbuo, mv baac mv dungx la'kuqv orqc. Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Tin-Hungh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haih tengx duqv meih nyei oc. Nzuonx daaih mbuo ih hnoi aengx borqv jienv oix mangc taux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se bun mbuo haih hiuv duqv mv gaengh sienx nyei haih mengh baeqc. Sienx liuz Yesu nyei mienh, Ging-Sou nyei waac bun mbuo za'gengh aengx sienx wuonv jienv faaux, bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Ging-Sou nyei waac se benx lingh wuonh nyei hnaangx, bun mbuo maaih hnyouv qaqv yiem sienx fim nyei jauv. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix bun mbuo mangc taux gamh nziex haic njormh nyei mienh fai lingh wuonh njormh nyei mienh maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc mbungh fai gamh nziex nyei jauv. Weic naaiv mbuo oix doqc Ging-Sou yiem Gong-Zoh 20 zaang da'7 mingh taux 12 yiemc oc. Gong-Zoh Sou 20 zaang da'7 mingh taux 12 yiemc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc oc. Se gorngv mv maaih mbienc nor, yaac mv benx haaix nyungc oc. Mbuo aengx manc-manc koi normh yaac muangx caux jienv duqv nyei oc. Ging-Sou gorngv, wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh. Ninh hiuv duqv da'nyeic hnoi ninh oix cuotv jauv ziouc gorngv waac ndaauv nyei taux ndaamv muonz. Yie mbuo gapv zunv wuov nzangc biauv buov jienv dang camv nyei, maaih laanh mienh lunx mienh mbuo heuc Yu^ti^gatc, zueiz jienv fong muonh muangx Baulo gorngv waac lauh haic, ziouc njormh da'hnglatv. Baulo gorngv jienv waac mingh, Yu^ti^gatc ziangh naaic njormh ndo nyei, yiem buo nzangc biauv ndortv njiec taux ndau. Mienh mingh hlorpv jiez daaih buatc daic mi'aqv. Baulo njiec mingh mbaapv njiec qam jienv wuov dauh dorn yaac gorngv, Maiv dungx gamh nziex, ninh corc maaih maengc nyei. Baulo aengx faaux gu'nguaaic mingh maeqv njuov daaih, maeqv bun nqoi nyanc, aengx gorngv waac lauh nyei taux lungh njang ziouc mingh mi'aqv. Zuangx mienh dorh wuov dauh maaih maengc ziangh jienv nyei dorn nzuonx biauv haiz hnyouv fong nzengc aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh maaih eix leiz yaac maaih jaax-zinh bun taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv, ih hnoi yie mbuo oix mangc taux yie mbuo nyei lingh wuonh se njormh nyei fai, fai nyie jienv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou zaah mangc yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih fingx jiez daaih, nyie daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux lingh wuonh njormh nyei mienh se hnangv haaix. Lingh wuonh njormh nyei mienh se ndongc haaix gamh nziex. Ndaangc mbuo oix gorngv taux Ging-Sou oix bun mbuo naaic taux mbuo mienh muoz-doic. Yie hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh fai nzengc camv dongh haih zangv cie zeiz nyei saah, maiv gunv benx cie ndortc fai ni fai domh cie, mbuo zangv cie nyei mienh oix zuqc faix fim se mv dungx njormh da'hnglatv fai mv dungx njormh. Se gorngv mbuo njormh nor hnangv nor gamh nziex haic zeiz nyei saah. Yiem Janx-Taiv deic-bung ninh mbuo funx gorngv njormh da'hnglatv fai zangv cie njormh liuz hoic maengc benx da'nyeic dongh hoic maengc nyei za'eix fai hoic maengc nyei jauv, dongh bun mienh hoic maengc fai mienh zuqc daic weic zuqc njormh da'hnglatv fai zangv cie liuz njormh. Weic haaix diuc? Weic zuqc njormh nyei ziangh hoc mbuo maaih maengc nyei tauv jienv qiex mv baac mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc. Taux ziangh hoc horpc zuqc goiv nzuonx fai ni taux jauv-ngau mbuo oix zuqc goiv gan jienv jauv mingh mv baac mbuo mingh zaqc. Naaiv se njormh da'hnglatv nyei mingh. Fai taux jauv-zaqc mbuo horpc zuqc mingh zaqc mv baac mbuo hnangv nor goiv pien mingh. Naaic se hnangv nor njormh da'hnglatv nyei mienh. Cingx daaih mbuo buatc njormh da'hnglatv nyei mienh fai njormh nyei mienh naaic, maiv hiuv duqv gamh nziex haic, taux daic nyei. Se gorngv mbuo beiv taux mbuo lingh wuonh nyei jauv, yaac fih hnangv nyei hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh lingh wuonh m'njormh mi'aqv. Ziex dauh mienh dongh sienx Yesu nyei mienh buatc nyei lingh wuonh hnangv m'njormh mi'aqv nyei lingh wuonh. Sienx Yesu nyei mv baac maiv hiuv duqv gorngv ganh sienx Yesu fai maiv maaih nyungc zeiv fai maiv buatc, maiv zoux kuv sic fai maiv zoux ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo nzuonx daaih mangc yiem naaiv yiemc Ging-Sou, oix bun mbuo nuqv jienv mangc taux naaiv dauh Yu^si^gatc peix fuc haic. Mbuo hnamv mangc gaax weic haaix diuc Ging-Sou fiev taux ninh nyei ziangh maengc. Yie hnamv daaih naaiv norm mouz deic mv zeiz weic bun mbuo hiuv duqv gorngv Yu^si^gatc m'njormh da'hngatv liuz, Baulo zunh doz ninh zueiz jienv wuov fong muonh m'njormh da'hngatv ndortv njiec daic mingh liuz aengx nangh daaih. Yie hnamv daaih ninh nyei mouz deic mv zeiz dongh norm dorngx, lengc jeiv nyei se mv zeiz dongh naaic. Mv baac se gorngv mbuo mangc muonc mbuo buatc taux yietc norm dorngx dongh maaih lamh hnamv, dongh haih maaih nyungc zeiv njaaux taux mbuo. Mbuo buatc Yu^si^gatc se mienh lunx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc ninh m'njormh da'hngatv? Weic haaix diuc ninh nyei mbuox duqv fiev cuotv yiem naaiv? Yiem wuov norm ziangh hoc maaih ziex dorh mienh, maiv gunv mienh lunx mienh hnamv daaih yaac mv zeiz ninh ganh nduqc dauh. Maaih camv dauh mienh lunx mienh, ziex dorh mienh yiem naaiv, mv baac ninh ganh maaih ninh nyei maengc yiem naaiv. Bun cing naaiv dauh Yu^si^gatc benx nyungc zeiv gorngv taux m'njormh da'hngatv nyei mienh fai lingh wuonh m'njormh nyei mienh. Lingh wuonh m'njormh nyei mienh maaih nyei nyungc zeiv hnangv haaix? Buatc ninh nyei ziangh maengc, ninh yiem dongh zoux leiz-baaix nyei daauh hnoi, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc hnangv haaix nor haih m'njormh? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, liuz ninh mbuo gapv zunv maeqv njuov nyei ziangh hoc hnangv haaix nor m'njormh? Weic naaiv bun cing gorngv m'njormh nyei mienh da'yietv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ih zanc zoux haaix nyungc. Mangc gaax naaiv dauh Yu^si^gatc ninh nyei sin zaangc m'njormh zien nyei, liuz gauh longc jienv ninh nyei lingh wuonh yaac caux jienv m'njormh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo zoux leiz-baaix maeqv njuov, ninh yaac maiv bieqc hnyouv, maiv hnyouv eix leiz weic taux ninh. Ninh maiv hiuv duqv ninh ganh gorngv ninh ih zanc ninh zoux leiz-baaix, maiv hiuv duqv gorngv ih zanc ninh hnangv nor maeqv njuov nyei ziangh hoc horpc zuqc jangx taux Ziouv Yesu hnangv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux maeqv njuov nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv maaih jaax-zinh haic weic bun taux sienx Yesu nyei mienh dongh ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix maeqv njuov nyei ziangh hoc. Mv baac Yu^si^gatc maiv jaax-zinh weic ninh, weic zuqc ninh se hnangv m'njormh nyei mienh. Lingh wuonh m'njormh mi'aqv. Maiv gunv maeqv njuov zoux leiz-baaix mv baac maiv maaih eix leiz taux ninh nyei lingh wuonh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo buatc mbuo Iu-Mienh fai ni buatc sienx Yesu nyei mienh se hnangv naaiv camv haic nyei. Sienx Yesu mingh zoux leiz-baaix, mingh maeqv njuov nyanc singx hnaangx, mv baac maiv eix leiz weic taux ninh nyei maengc. Mv maaih jaax-zinh fai maiv gunv zueiz jienv zoux leiz-baaix, mv baac hnyouv m'njormh mi'aqv, lingh wuonh m'njormh mi'aqv. Baeqc baeqc zoux leiz-baaix hnangv, norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix, doqc Ging-Sou. Mv baac Ging-Sou nyei waac maiv haih bieqc taux ninh nyei hnyouv. Ging-Sou nyei waac maiv haih mingh goiv ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Naaic bun cing gorngv wuov laanh mienh nyei lingh wuonh m'njormh mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yie buatc mbuo Iu-Mienh nyei sienx Yesu mienh ih jaax hnoi nyei lingh wuonh se m'njormh camv haic nyei. Yie hnangv naaiv gorngv mv zeiz dauh dauh m'njormh, mv baac buatc camv haic nyei, dongh bun mbuo nyei lingh wuonh m'njormh. Weic haaix diuc hnangv naaiv gorngv? Weic zuqc mbuo buatc taux ninh mbuo nyei lingh wuonh m'njormh nyei mienh maiv hiuv duqv gorngv horpc zuqc zoux nyei jauv se hnangv haaix. Ging-Sou mbuox hnangv naaiv zoux, ninh mbuo zoux ganh nyungc. Naaic se m'njormh nyei lingh wuonh fai m'njormh nyei mienh. Mbuo hnangv jangx gorngv taux mbuo zaangv cie nyei mienh. Mbuo m'njormh nyei mienh dongh zaangv cie nyei ziangh hoc, taux ziangh hoc mbuo oix zuqc goiv mbiaauc bung fai ni, zaaic bung fai ni, mbuo hnangv nor mbuo mv goiv, mbuo mingh zaqc, naaic se m'njormh zeiz hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou mbuox mbuo horpc zuqc hnangv haaix zoux, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, naaic bun cing mbuo m'njormh mi'aqv. Maiv gunv mbuo zoux leiz-baaix muangx zunh doz nyei waac, mv baac zunh doz nyei waac, Ging-Sou nyei waac maiv haih dorh mbuo nyei maengc, bun cing mbuo nyei lingh wuonh m'njormh. Fai dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo maiv zoux. Horpc zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo daaux nzuonx zoux ei baamh gen nyei jauv, naaic se m'njormh nyei lingh wuonh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mienh lunx mienh nzengc camv m'njormh, zeiz nyei fai? Ih jaax hnoi za'gengh nzauh nyei mbuo buatc taux mienh lunx mienh m'njormh, lingh wuonh nyei jauv m'njormh mi'aqv. Cingx daaih mbuo buatc mienh dongh fongc horc maengc zoux Ziouv nyei gong zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh m'njormh mi'aqv. Ninh mbuo buatc baamh gen nyei jauv maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo zoux leiz-baaix, mv baac buatc zoux leiz-baaix nyei jauv maiv maaih jaax-zinh. Fai maiv gunv nyanc singx hnaangx, mv baac lingh wuonh maiv haih fingx jiez daaih, maiv haih fongc horc maengc bun Tin-Hungh, maiv haih buatc Tin-Hungh nyei gong maaih jaax-zinh. Weic naaiv lingh wuonh se m'njormh mi'aqv. Weic naaiv ninh mbuo buatc nyei jauv se hnangv jangx maiv maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo. Naaiv dauh Yu^ti^gatc, maiv gunv ninh zoux leiz-baaix, maiv gunv ninh yiem maeqv njuov nyei ziangh hoc, mv baac naaic deix maeqv njuov fai naaic deix gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, guenx maiv zuqc ninh. Maiv gunv ninh muangx jienv zunh doz nyei waac, Baulo zunh jienv doz, njaaux jienv Ging-Sou nyei waac, mv baac hnangv haaix nor, guenx maiv zuqc ninh nyei sienx fim, guenx maiv zuqc ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc ninh nyei sin zaangc fai ninh nyei baamh gen nyei sin mau haic. Njormh nyei, njormh da'hnangv Ging-Sou gorngv, baamh gen nyei aapv eix, baamh gen nyei jauv henv jiex ndaangc, zoux bun ninh nyei lingh wuonh mau njiec, maiv haih borngz duqv hingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo buatc camv nyei, dongh baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei fiem-fingx fai aapv eix naaic, hniev jiex ndaangc, zoux bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv haih borngz duqv hingh, zoux bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh nyei lingh wuonh m'njormh mingh. Ging-Sou gorngv, mv zeiz m'njormh ba'tongx hnangv, m'njormh ndo nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, m'njormh nyei mienh maiv hiuv duqv haaix nyungc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou fai maiv haih ei jienv Ging-Sou bun cing mbuo nyei lingh wuonh sin njormh mingh, m'njormh nyei mienh oix zuqc buangh nyei jauv se hnangv haaix? Mbuo mangc gaax, yiem Ging-Sou gorngv, naaiv dauh Yu^ti^gatc m'njormh, ninh haih buangh zuqc nyei jauv se hnangv haaix? Ging-Sou gorngv ninh m'njormh da'hnangv liuz, yiem buo nzangh biauv ndortv njiec taux ndau. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem buo nzangh biauv ndortv njiec taux ndau liuz hnangv haaix nor? Daic mi'aqv. Naaiv se dongh m'njormh nyei mienh oix zuqc buangh nyei jauv. Yu^ti^gatc m'njormh da'hnangv nyei ziangh hoc ninh yiem buo nzangh biauv ndortv njiec taux ga'ndiev ndau liuz daic mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se gorngv mbuo nyei lingh wuonh m'njormh, mbuo yaac yiem dongh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx, yiem buo nzangh biauv ndortv njiec taux ndau yaac daic mingh. Mbuo nyei lingh wuonh yaac hnangv haaix nor maiv haih cuotv qaqv yiem sienx fim nyei jauv. Zoux mingh zoux daaih mbuo nyei lingh wuonh sienx fim yaac daic mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jangx zuqc Baulo gorngv ninh duqv faaux tin-dorngh da'faam nzangh. Ei Yiutai Mienh ninh mbuo funx gorngv da'yietv nzangh se yiem ndau-ndiev fai yiem deic nyuoqc. Da'nyeic nzangh se mbuo baamh mienh yiem nyei dorngx. Da'faam nzangh se benx dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx, fai mbuo heuc tin-dorngh. Weic naaiv, se gorngv mbuo oix porv mengh naaiv norm eix leiz bun mbuo haih jangx zuqc dongh naaiv, lingh wuonh m'njormh nyei mienh maiv haih yiem dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ziex dauh sienx Yesu nyei mienh fai ziex dauh dongh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac se gorngv mbuo m'njormh nyei mienh, eix leiz mbuo maiv haih zoux ei Tin-Hungh oix nyei, maiv haih yiem dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx, mbuo maiv haih zuotc Tin-Hungh zoux nyei jauv. Weic naaiv mbuo se ndortv njiec Tin-Hungh nyei za'eix, ndortv njiec dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, bun cing mbuo zoux nyei jauv maiv maaih Tin-Hungh ceix fuqv, fai mbuo nyei ziangh maengc leih go Tin-Hungh, maiv maaih Tin-Hungh yiem nyei dorngx, mbuo daav nyei za'eix, mbuo zoux nyei jauv yietc zungv nyungc-nyungc hnangv nor, se ndortv njiec da'faam nzangh nyei biauv, se dongh mv zeiz dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Cingx daaih mbuo mangc gaax, sienx Yesu nyei mienh se gorngv ninh mbuo nyei lingh wuonh m'njormh, ninh mbuo hnangv nor haih buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, hnangv nor buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maiv haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, zeiz nyei saah? Weic naaiv Yu^ti^gatc ninh m'njormh, ninh hnangv nor haih buatc Tin-Hungh maeqv njuov maaih jaax-zinh bun taux ninh. Ninh mbuo hnangv nor haih buatc gorngv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc hnangv nor maaih eix leiz weic taux ninh nyei sienx fim, weic zuqc ninh m'njormh mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo zoux leiz-baaix maiv maaih jaax-zinh bun taux mbuo, ih hnoi se gorngv mbuo maeqv njuov mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih jaax-zinh bun taux mbuo, haiz mbuo maiv maaih eix leiz taux mbuo nyei sienx fim, bun cing gorngv mbuo se m'njormh mi'aqv, mbuo nyei lingh wuonh m'njormh mi'aqv, oix zuqc nyie jiez daaih. Weic haaix diuc? Weic zuqc gamh nziex mbuo haih ndortv njiec buo nzangh biauv, haih ndortv njiec dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx, haih leih go Tin-Hungh nyei za'eix, fai taux mbuo haih guangc sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, maiv dungx bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih ziex dorh mbuo buatc camv nyei maaih nyungc zeiv maaih zingh ginx nyei waac. Se gorngv mbuo lingh wuonh m'njormh maiv lauh wuov laanh mienh oix guangc Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux setv mueiz buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem naaiv. Yiem ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix maeqv njuov nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem naaic. Maiv gunv naaiv dauh Yu^ti^gatc m'njormh mingh, daic mingh, aengx Tin-Hungh nyei en yiem naaiv biux mengh cuotv, bun ninh aengx nyie daaih, bun ninh aengx maaih yietc liuz nyei ziangh maengc ziangh jienv. Yiem ninh mbuo maeqv njuov nyei ziangh hoc, fai yiem ninh mbuo zoux leiz-baaix gapv zunv maeqv njuov nyei qaqv, Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem naaiv, bun naaiv dauh Yu^ti^gatc aengx haih maaih maengc ziangh jienv. O naaiv benx norm fangx zeiv bun mbuo taux maaih lamh hnamv taux gorngv haaix dauh se gorngv m'njormh nyei mienh, daic nyei mienh, se gorngv ninh mbuo nyei maengc caux Yesu ziangh jienv, maaih qangx caux Yesu maeqv njuov, eix leiz maaih maengc sienx kaux Yesu nor, ninh mbuo aengx haih duqv ziangh jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv mbuox zuangx mienh gorngv hnangv haaix yiem da'ziepc yiemc. Baulo njiec mingh da'yietv zaang mingh buatc naaiv gorngv, maiv dungx gamh nziex ninh corc maaih maengc ziangh nyei. Mbuo hnangv haaix nor haih maaih maengc ziangh? Baulo sienx gorngv Tin-Hungh oix haih tengx naaiv dauh. Baulo buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic, naaiv dauh Yu^ti^gatc aengx oix maaih maengc ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv, naaiv se Tin-Hungh nyei hatc maaz, bun ninh haih maaih maengc ziangh jienv. Maiv daan ninh nyei sin zaangc maaih maengc ziangh hnangv, mv baac eix leiz gauh ndo jiex naaic se ninh nyei lingh wuonh aengx haih zoix yungz daaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc ziangh jienv, weic zuqc se gorngv ninh caux Tin-Hungh maeqv njuov, se gorngv ninh aengx nzang daaih, aengx nyie daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maeqv njuov nyei ziangh hoc bun cing mbuo nyei lingh wuonh fingx jiez daaih, bun cing mbuo za'gengh zoix yungz daaih, bun cing mbuo za'gengh maaih maengc ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Liuz Tin-Hungh longc Baulo maeqv njuov bun ninh mbuo duqv maaih buonc jangx taux Yesu nyei qaqv. Liuz Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, zuangx mienh ziouc dorh wuov dauh maaih maengc ziangh jienv nyei dorn. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv mingh liuz, naaiv dauh Yu^ti^gatc se maaih maengc ziangh jienv. Ninh mv zeiz daic mingh nyei mienh mi'aqv. Ih zanc ninh maaih maengc ziangh jienv. Naaiv se yietc liuz nyei ziangh maengc, fai naaiv se dongh siang-ziangh maengc, dongh Tin-Hungh bun ninh maaih nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen fih hnangv nyei duqv siang-ziangh maengc, se dongh mbuo kaux bangc Ziouv Yesu. Mbuo hnangv daic mingh, hnangv m'njormh mingh nyei mienh, oix zuqc nyie daaih bangc Ziouv Yesu nyie daaih, bun mbuo jangx taux Yesu nyei qaqv. Weic naaiv mbuo maeqv njuov se maaih qaqv maaih hatc maaz, bun daic mingh nyei mienh aengx haih nyie daaih fai haih nangh daaih ziangh jienv. Yu^ti^gatc yiem naaiv mingh, yiem 12 wuov yiemc mingh jiez gorn, ninh se benx yietc dauh maaih ziangh maengc nyei dorn, dongh maaih ziangh maengc nzang daaih nyei dorn, mv zeiz m'njormh nyei mienh aqv. Yiem naaiv mingh ninh se benx siang-ziangh maengc nyei mienh, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc ninh bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, ninh maaih buonc duqv maeqv njuov. Weic naaiv yiem naaiv mingh ninh maeqv njuov maaih jaax-zinh bun taux ninh. Weic naaiv yiem maeqv njuov nyei ziangh hoc ninh maaih jaax-zinh bun ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei en, dongh korv-lienh ninh, dongh ninh mau nyei ziangh hoc, ninh m'njormh nyei ziangh hoc, ninh daic mingh, ih zanc ninh nangh daaih ziangh jienv se weic Tin-Hungh nyei en. Naaiv yaac fih hnangv nyei maaih eix leiz bun taux meih caux yie gorngv, dongh mbuo daic mingh yiem zuiz nyei buoz-ndiev zuqc daic mi'aqv. Saadaan hoic mbuo bun mbuo zuqc daic. Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh, haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, maaih qangx maeqv njuov fai maaih qangx nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu nyei en. Goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo duqv ziangh jienv, duqv maaih maengc ziangh jienv. Weic naaiv cingx daaih maaih maengc maaih jaax-zinh bun taux mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv benx siang-ziangh maengc. Loz-maengc daic mingh, ih zanc ziangh jienv maaih siang-ziangh maengc weic Yesu nyei maengc ziangh jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gorn-baengx gorn-ndoqv, naaiv se mbuo nyei ziangh maengc, naaiv se lingh wuonh nyei maengc, naaiv se siang-ziangh maengc, dongh yietc liuz ziangh jienv caux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei domh en domh fuqv bun taux mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv sienx Yesu. Yu^ti^gatc ninh ganh maiv haih duqv maengc nzuonx, weic zuqc ninh se daic mingh. Mv baac benx Tin-Hungh nyei en korv-lienh ninh, aengx bun da'nyeic nyungc maengc ninh. Mbuo baamh mienh fih hnangv, maiv haaix dauh haih tengx mbuo ganh haih duqv maengc ziangh jienv. Se benx Tin-Hungh nyei en, dongh biux mengh cuotv yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc, bun taux dauh dauh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, bun taux dauh dauh dongh zipv Tin-Hungh nyei en, dongh bangc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv, dongh maeqv njuov bun cing nyiemc bun Yesu zoux Njoux Ziouv siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei gong, mv baac benx Tin-Hungh nyei domh en bun taux mouz laanh mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, jangx taux mbuo Iu-Mienh dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh. Ih hnoi se gorngv mbuo hnangv jangx daic mingh nyei mienh, mbuo oix duqv nangh daaih se kaux bangc Ziouv Yesu nyei qaqv. Daaih dongh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv ih hnoi mbuo nyei lingh wuonh m'njormh mingh, tov Ziouv Tin-Hungh dongz, longc naaiv yiemc Ging-Sou nqamv meih mbuo nyei lingh wuonh, dongz meih mbuo nyei hnyouv haih nyie daaih. Se gorngv mbuo m'njormh da'hngatv fai lingh wuonh m'njormh mingh nor, mbuo maiv hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc. Mienh maaic กัญชา mbuo yaac caux jienv maaic. Mienh longc กัญชา mbuo yaac caux jienv longc. Mienh buov in mbuo yaac caux jienv buov. Mienh hopv diuv mbuo yaac caux jienv hopv. Mienh maaic ndie mbuo yaac caux jienv maaic. Naaiv se m'njormh nyei mienh. Mbuo nyei lingh wuonh meih m'njormh mi'aqv. Mbuo maiv hiuv duqv zien jangv haaix, mbuo maiv hiuv duqv mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv se hnangv haaix. Maiv gunv mingh zoux leiz-baaix mv baac maiv maaih eix leiz bun taux meih. Weic naaiv se gorngv mbuo funx haaix nyungc maaih jaax-zinh gauh jaaix Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, gauh jaaix mbuo maeqv njuov caux Yesu nor, bun cing mbuo nyei lingh wuonh m'njormh mi'aqv. Liuz gamh nziex mbuo haih zuqc daic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, fingx mbuo nyei lingh wuonh, nqamv mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih nyie daaih. Maaih ziex dauh ziex norm jiu-baang m'njormh mingh. Maaih ziex dauh ih norm se gorngv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, tov Ziouv Tin-Hungh nqamv meih nyei lingh wuonh, nqamv meih nyei hnyouv, bun meih nyie daaih, bun Iu-Mienh jiu-baang nyie daaih, bun mbuo haih caux Yesu juangc maengc ziangh, bun mbuo duqv siang-ziangh maengc hnangv Yu^ti^gatc maaih siang-ziangh maengc. Naaiv dauh dorn maaih maengc ziangh jienv aqv, mv zeiz benx loz-maengc, mv baac benx siang-ziangh maengc weic caux Yesu ziangh jienv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou, zaah mangc mbuo nyei hnyouv oc. Yie oix bun ziangh hoc mbuo daux gaux. Se gorngv maaih haaix nyungc dongh mbuo fai mbuo nyei sienx fim ih zanc mbuo m'njormh mingh, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo nyiemc zuiz. Mbuo maiv maaih waac jaiv sin gorngv, Ov, Baulo zunh doz ndaauv haic, cingx daaih bun ninh m'njormh. Naaiv se jaiv sin nyei waac. Maaih ziex dauh maiv m'njormh da'hngatv muangx Baulo zunh nyei doz, nyanc singx hnaangx, zoux leiz-baaix, mv baac weic haaix diuc naaiv laanh mienh lunx mienh Yu^ti^gatc, ninh nduqc dauh hnangv m'njormh, bun cing ninh m'njormh, lingh wuonh m'njormh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mv zuqc guaix haaix dauh fai mv zuqc guaix haaix nyungc, mv baac mbuo zuqc mangc gaax zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Ih hnoi mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, ih hnoi mbuo zipv liuz Ziouv nyei zien leiz, mbuo zuqc zaah ganh nyei hnyouv. Ih hnoi meih m'njormh fai mv m'njormh? Meih nyei lingh wuonh m'njormh mi'aqv fai? Se gorngv m'njormh, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mv zuqc mingh mangc ganh dauh, mv zuqc mingh hnamv taux ganh dauh, mv baac mv dungx mingh hnamv beiv haaix nyungc, fai mv dungx mingh guaix haaix dauh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yu^ti^gatc maiv haih mingh guaix Baulo, weic Baulo gorngv waac lauh zunh doz ndaauv jiex ndaanc bun ninh oix m'njormh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic se benx waac jaiv sin nyei waac, naaic se guaix nyei waac. Maaih ziex dauh yiem naaic muangx doz, maiv maaih yietc dauh m'njormh cuotv liuz ninh ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo jaiv sin nqemh jiu-baang nyei jauv fai nqemh wuov dauh wuov laanh njaaux nyei jauv, mv muangx, mv oix bieqc hnyouv waac hnangv nor hnangv naaiv. Naaiv se benx jaiv sin nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv za'gengh nyie daaih nor, mbuo maiv hnangv Yu^ti^gatc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en gaux Yu^ti^gatc longc. Tin-Hungh nyei en yaac gaux mbuo longc. Se gorngv mbuo ih hnoi goiv hnyouv guangc zuiz lorz Tin-Hungh nzuonx daaih sienx Yesu, Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo, yaac bun caux Yesu juangc maengc ziangh orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo baamh mienh mau nzunc baav za'gengh mv haih zoux duqv yaac zoux maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi tov meih nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Se gorngv nyei waac zoux nyei sic yie mbuo nyei lingh wuonh m'njormh mingh nor, Ziouv aac, tov meih nqamv yie mbuo nyei lingh wuonh nyie daaih, bun yie mbuo hiuv duqv haaix nyungc Ging-Sou njaaux oix zuqc ei jienv Ging-Sou zoux. Maiv haih beiv baamh gen nyei jauv, maiv haih mingh guaix haaix nyungc. Oix zuqc zorqv Ging-Sou nyei waac daaih ndoh fai daaih zaah mangc ganh nyei hnyouv liuz goiv hnyouv nzuonx, se gorngv maiv dorh haic Ging-Sou nyei waac. Ziouv, laengz zingh meih oc. Meih hnamv yie mbuo, meih aengx bun qangx yie mbuo haih maaih maengc ziangh jienv hnangv meih korv-lienh Yu^ti^gatc nor. O Ziouv aac, meih nyei en gaux duqv yie mbuo longc. Ih hnoi yaac biux mengh Ziouv nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh mouz laanh mienh nyei sienx fim. Haaix dauh m'njormh ih hnoi dongh nqamv ninh mbuo nyie daaih, bun ninh mbuo haih maaih maengc ziangh jienv. Haaix dauh daic mingh nyei mienh, bun ninh mbuo maiv gaengh bieqc hnyouv nyei mienh, maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, aengx nyie daaih maaih maengc ziangh jienv oc Ziouv aac. Caux Yesu juangc maengc ziangh, caux Yesu juangc maengc ziangh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei zien leiz, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx maaih qangx buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Baengh orn nyei, tov Ziouv ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.